hay ban phở ăn trong asrai nơi dịch đầy karana chung phô sát tương lai phó tơ trong rồng bờ mơ nơi sát lôc đầy bốt thầy chạc khổ ca lập rẻ đầm mơ phía trong rồng bờ mơ sát lôc đầy bốt thầy chạc khổ trong bàn khơi sát lôc đã trọc gọp đầy thủ lý tạch khá miền phânê trọc gọp đầy thủ lý tràn khá miền ẩn trì miền ẩn trì chạc khá khá miền ẩn trì tôn khá miền ạ ca rạ lọ khá miền ạ ca rạ អក្រក់ខ្លះជាសัตว์ដែលឲ្យត្រាស់ដឹងបានដោយងាយខ្លះជាសัตว์ដែលធ្វើឲ្យត្រាស់ដឹងបានដោយក្រខ្លះជាអ្នកឃើញនៅទោះនឹងភ័យក្នុងបរលោកខ្លះប្រៀបដូចជាជលជាតិពួកខ្លះគឺផ្កាប្រលិតក្តីឈូកក្រហមក្តីឈូកសក្តីគុំប្រលិតក្តីគុំឈូកក្រហមក្តីគុំឈូកសក្តីដោះឡើងក្នុងទឹក ចម្រើនឡើងក្នុងទឹកលូតលាស់តាមទឹកលិចនៅក្នុងទឹកមានជលជាតិពួកខ្លះគឺផ្កាប្រលិតក្តីឈូកក្រហមក្តីឈូកសក្តីដុះឡើងក្នុងទឹកចម្រើនឡើងក្នុងទឹកឋិតនៅត្រឹមស្មើនឹងទឹកមានជលជាតិពួកខ្លះគឺផ្កាប្រលិតក្តីឈូកក្រហមក្តីឈូកសក្តីដុះឡើងក្នុងទឹកចម្រើនឡើងក្នុងទឹកលូតផុត អំពីទឹកមិនទៅទឹកដោយទឹកមានឧបមាយ៉ាងណាមិញកាលដែលព្រះដ៏មានប្រភេទទ្រង់រមិលមើលនៅសត្វលោកដោយពុទ្ធចក្ខុទ្រង់ឃើញសត្វទាំងឡាយដែលមានភ្នែកប្រកបដោយធូលីតិចខ្លះមានភ្នែកប្រកបដោយធូលីច្រើនខ្លះមានឥន្ទ្រីចាស់ខ្លះខ្លះមានឥន្ទ្រីតុនខ្សោយខ្លះមានអាការៈល្អខ្លះមានអាការៈអាក្រក់ខ្លះជាសត្វដែលឲ្យត្រាស់ដឹងបានដោយងាយខ្លះ ជាសត្វដែលឲ្យត្រាស់ដឹងបានដោយកម្រខ្លះជាអ្នកឃើញនៅទោះនឹងភ័យក្នុងបរលោកខ្លះលោកឃើញដូច្នេះហើយបានទ្រង់សំដែងនៅប្រគាថាតបនឹងសហម្បតីព្រមដូច្នេះថាបានទ្រង់សំដែងណាទៅព្រមថាទ្វារនៃព្រះនិព្វាននោះតថាគតបានបើកហើយសត្វទាំងឡាយណាមានសោតៈប្រសាទ ចូលបញ្ចេញនៅសទ្ធាចុះមនាលព្រំតថាគតសង្គាល់នៅសេចក្តីលំបាកបានជាមិនសំដែងធោដែលស្ទាត់ជាធោដ៏ដំដល់មនុស្សទាំងឡាយណានឹងគឺជាពុទ្ធរិកាដែលព្រះអង្គឆ្លើយទៅនឹងព្រំវិញទៀតពីរោះណាអបារតាតេអមតៈសទ្វីរី ហើយណែកន្លែងហ្នឹងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគូតែបានចាំទេគូតែបានចាំហ្នឹងហើយទ្វារនៃព្រះនិព្វានបើកហើយក៏ដល់ព្រះអង្គទទួលការរតនាពីព្រមរតនាភ្លាមព្រះអង្គឆ្លើយទៅភ្លាមទ្វារព្រះនិព្វានបើកហើយចាប់ផ្ដើមសម្ដែងដំបូងគឺលើកអំពីព្រះនិព្វានទ្វារព្រះនិព្វានបើកហើយបើកព្រះអង្គសម្រេចនៅព្រះនិព្វានព្រះអង្គអត់មានថា ទ្វារនៃឋានសួគ៌ទ្វារឋានព្រំឋានមនុស្សបើកហើយអត់ទេគឺព្រះអង្គចាប់ផ្ដើមលើកដំបូងគឺថាទ្វារព្រះនិព្វានបើកហើយណែកន្លែងហ្នឹងអស្ចារ្យទេទ្វារព្រះនិព្វានបើកហ្នឹងហើយព្រះអង្គបើកទ្វារព្រះនិព្វានយ៉ាងដូចម្ដេចញាតិញោមគឺព្រះអង្គសំដែងពធួរហ្នឹងពធួររបស់ព្រះអង្គដែលជាអរិយមគ្គប្រកបដោយអង្គ 8 ប្រការមានសមាទិដ្ឋិពីខាងដើមហ្នឹងគឺជាទ្វារនៃព្រះនិព្វានឬក៏សតិប្បដ្ឋានបួននឹងឯងទ្វារនៃព្រះនិព្វានហ្នឹងព្រះអង្គបើកគឺសាច់ធម៌របស់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងមកព្រះអង្គសម្ដែងពធោហ្នឹងធម៌ទាំងអស់ដែលព្រះអង្គសម្ដែងសុទ្ធតែជាទ្វារនៃព្រះនិព្វានអញ្ចឹងបានថាយើងសិក្សាពធោទៅយល់ដឹងពធោចំណុចណាមួយចំណុចណាមួយហ្នឹងឯងដែលមានព្រះនិព្វាន ជាបរិយោសារនឹងល្អណាព្រោះព្រះអង្គប្រកាសសម្ដែងពធោះគឺដើម្បីព្រះនិព្វាននេះអត់មានដើម្បីសម្បត្តិក្នុងលោកឬក៏ដើម្បីលៀបយសអធិបតីកេរ្តិ៍ឈ្មោះអីអីយ៉ាងណាអត់ទេគឺព្រះធម៌របស់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងនឹងគឺថាដើម្បីគៀងកោសត្វលោកឲ្យដល់នៅព្រះនិព្វានហើយដែលព្រះអង្គប្រកាសសម្ដែងពធោះនេះគឺព្រះអង្គ ប្រកាសសម្ដែងពធោះដើម្បីនាំសត្វលោកឲ្យបានដល់ព្រះនិព្វានគឺព្រះអង្គបើកទ្វារព្រះនិព្វានអបារតាតេអមតៈសទ្វារីនឹងគឺទ្វារព្រះនិព្វានដូច្នេះយើងត្រូវដឹងថាព្រះសាសនានេះគឺជាព្រះសាសនាដែលនាំសត្វទៅព្រះនិព្វាន
năng dương trâu yul chẳng sasana được bảo prea đồ miên đồ cứ chỉ sasana để nom sát từ prea nập biển để trăng để dương thả mình toàn từ prea nập biển rồi có thả mình trăng mình ấy là năng chỉ đường bảo dương từ chớ còn tại bầm non được bảo phổ put chia mà chặt cướp cướp bảo ăn đó cứ nom sát lốp từ prea nập biển vậy đấy bầm non được bảo phổ put chia mà chặt thì cứ nom sát lốp từ prea nập biển năng dương trâu yul làm pi put theo bầm non ឃើញណាគាត់ព្រះអង្គទទួលការរតនីរបស់ព្រំភ្លាមព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសពាក្យមុនគេគឺថាអបារោតាទេអមតៈសៈទ្វារាទ្វារនៃព្រះនិព្វានបើកហើយឃើញណាបើកហើយណានឹងដែលយើងត្រូវសិក្សាអំពីចំណុចនៃព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ដែលព្រះអង្គប្រកាសទី1ណានឹងឯកងពួនទី1ដែលព្រះអង្គទ្រង់ សម្ដែងជាធัวហ្នឹងគឺថាព្រះអង្គប្រកាសថាទ្វារព្រះនិព្វានបើកអស្ចារត្រង់ចំណុចហ្នឹងទេព្រះអង្គមានបានប្រកាសថាទ្វារឋានសួគ៌បើកហើយហ្នឹងហើយទ្វារនៃលៀបសការៈបានហើយអត់ទេគឺព្រះអង្គនាំទៅប្រព្រះនិព្វានហ្នឹងអញ្ចឹងយើងយល់ពីពុទ្ធបំណងហ្នឹងមិនដឹងថាសាសនាមានតម្លៃត្រង់ថានាំសត្វលោកទៅរកព្រះនិព្វានមិនមែននាំសត្វលោកទៅរកលៀបសការៈឬក៏ ត្រោត្រោសម្បត្តិឬក៏ត្រោអាយុវណ្ណៈសុខៈបលិអីក្នុងលោកអីធម្មតាធម្មតាទេគឺធម៌របស់ព្រះអង្គគឺនាំសត្វលោកទៅព្រះនិព្វានបំណងរបស់ព្រះពុទ្ធនឹងបើដូច្នោះតើការសិក្សាពធរបស់យើងការធ្វើបន់ធ្វើទានរបស់យើងតើមានបំណងទៅណាមានបំណងទៅណាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទវត្តៈគេមនីកុសលឬក៏វិវត្តៈគេមនីកុសលធ្វើបន់នឹងប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីស្ថានសួគ៌ស្ថានព្រំឬក៏ដើម្បីចេញពីវត្តៈមានមនុស្សទេវតាព្រំនឹងឃើញណាបើព្រះ
và ông nom sát lúc ở từ rồi trai nâng ngày đây phát âm pi chiết chỉ riêng chiết thị mẹ rạ nâng đó hãy bà dương mình tranh pi vọt đạ nâng tế dương thơ mạch nâng phát âm pi chiết chỉ riêng chiết thị mẹ rạ được chứ nè nhưng trâu đăng là cách năng sát sanh để dương cực cực khí cho một căn phật sát sanh này dương bà chăm chlô to tên khí này rừng liếp vô kết tử vô kê chmô nâng ngày sài và sát sanh nâng tỉnh tư thuê bọn thuê tiên thuê tham ở tiên thuê ấy đầm bay liếp vô đầm bay xa ấy tế cứ thà dương trâu đăng bầm nón rồi bà phụt thà phụt nôm dương tư rô bè nập biên áo dương miên chất rô bè nập biên đôi chứ nè nếu bế đề dương sắc xa một bí côn nằm lại này bệnh nập biên này phóng tra thả bệnh nập biên rô côn ở đây thăng xa mình bàn rồi chứ nên á bạn đang thả dương mình đang chí thả trâu từ to khăn nê bố thả rương liếp vô nâng ngày bố thả rương bà chạy buôn anh tình tôi nằm bay ấy tê nâng ngày dương từ to khăn nê rương liếp vô bà chạy buôn ấy mà thôi ấy bà và thô đã bảo ông nằm dương từ rô bệnh nập biên này nó ta bảo ông mình bàn ai tầm lại liệp vô thấp ở đây lúc ở thô nâng dịp thông nó hồi ná và thô là bà phá ơn nâng cứ thà nòm dương từ bệnh nợ biên tê nâng ngày chẳng cứ và nẹ miên nằm non nằm bây từ bệnh nợ biên nâng cứ thà dù chắp có cung tay nâng được đó nơi xa càn xóm á nâng ngày dù nâng chắp có cung tại ban xâm rạch bà dân cung tại ban từ bệnh nợ biên đó đá cung tại lẹp băng nơi và thọ nông lô hay từ bệnh nợ biên đó đáng miền rừng ấy dân từ nâng ngày dân từ sầm sầm rồi có thả lo hỏi lại ấy nông lô ấy khăng pê và năng và chơi ấy kia khăng pê và mình du và mán rồi có thả trong cáo dân cung tại sầm rạch nợ bệnh nợ biên chẳng hết á nâng dây ở nghi sạp thầy bởi cung để từ bệnh nợ biên đó đáng rồi ra lưng dân không ấy pê nông ca to tên kia dân anh kia và năng khí này ấy khí này đang khăn phê mô bàn hai bằng bài anh tới xong sẽ đây là o làm bây bàn xâm rãi nửa bệnh nửa bệnh này nó thế nó ông nông trong cáo nó chỉ bạc là mặt hạ và giáo chứ bệnh nửa bệnh này nó thế mình phải giáo trầm thề xâm bạc tỉnh tôi làm bây ra xa rụp riêng cài
không ăn tập hiệp mùi mùi và năng nó tê bây giờ để bảo ăn ao dương ban xong ra trong cầu nó cứ bè nập bia này nó tê chẳng vay vay để dân chuột ở lâu nâng chuột hai cổ chuột tới ban hai cổ ban tới ai dân tới cầm nót đăng thả chuột hai ban hai ai hai cổ pra tam sam cu tới bờ ban nó bờ ọt ban tới cầm ai đây rồi nâng viêm men gì cả lại để dân tới xong ra nâu ai vô men tên nó tê cả lại để dân nâu sắp ngay thế cơ là thả dân ba pleu đôi thả dân xong ra tam lúc chơ tam tôm ấy tam plau ấy và pan đăng tới mình cả lại dương nâu rồi hồ đôi thế na thà mà ăn tập hiệp đôi tôm đôi te sầm nạ đôi ấy tam plau để dương phơi đầm na tới chỗ sầm ra mà ple hay tới một tiệt và pan đăng tới thế dương ăn bàn vô tôm vô te vô sầm tha kia đăng tới tam tới phơi đầm na đăng còn là sầm ra mà giúp ấy và pan đăng phơi đầm na to được tiệt chẳng tới và năng tê dạng nào mình mà chiết nó cứ tha dương đá ban rô nâu mà chiết nó ăn mà tại nó dương tao được sạp cho mà chiết nó chẳng ở vây không mà chiết nó cứ tha đôi chỉ tôm đôi chỉ một lốp chơ đôi chỉ say say mới để dương tao chọn cát cho xong ra chua và té hái qua tờ một tiệt dương tao để tờ một tiệt là ngày tờ một tiệt chẳng thở tê ắt ban vô ấy tê ắt ban vô say tờ tê cứ tha tờ một tiệt từ một sầm rạp này miền đồng nai từ cam phèn pin cứ từ một tiết từ đó ở đó trái cứ phèn pin nó nè nè ngay chẳng cứ từ một tiết chẳng ở vây để chụp nó cứ ta chụp của chụp từ ban là o của là o tới mình sâu là o thế có từ tam tập nai tới pro dương cung từ lẹ thế nè ngay đôi giờ thả ta sầm bát te sầm bay ấy ban là o của là o tới mình sâu là o thế có từ tam tập nai nâng chân tới 300 on tu chật tục làm ba khỏi xa chết ấy chừng này nè na nè nay ấy tê pro thả tầm na là bao dưỡng cung tài nâng lẹ bằng là bao thằng ono và vậy thả nè ở từ pre nè biến của cung từ lẹ pro sự đây sập hay bây giờ về vô pre nè biến thì tìm phốt mà này thả nông lô nấy dưỡng ở từ vô say được tạm thì nâng này bên nè ắt vô bên nè bên thì tìm phát nông lục nít có ắt miền ở vây từ tam dương đá cứ gì đây làm ở đó trời ban bình chọp nè vây vây từng ao mà chiết nó cứ là chọp và đòi ắt miền bàn say tê nè thông nè tôi nè na nè này cái đó cứ thà ắt miền bàn ấy thế nâng này bàn là cam cổ sao lại cổ sao còn nó đẹp nè tư chỉ mùi nâng nâng này chấn cơ là chẳng bình chiết thà sầm ráp bột bò thì sát nè miền bầm nón từ bên nè bên tiền nè nè miền bầm nón từ bên nè bên nó cứ thà ai ai để dân chưa bao lâu nó với admin sầm khăn á để admin sầm khăn á sầm khăn đấy mà play tập pan đăng tới theo thà dân vừa đầm na tổ đồ mè nè ngày tổ đồ mè khănong ấy mè khănong là ăn phnom rồi có mè nấu tì ngay ai chẳng tới dân đà tổ đồ mè đang chẳng tới hai dương của chuột đom thmo dương của chuột đây của hom đây khmau đây ắt dương của chuột cồn chơ nè đàm chơ tôi thom dương chuột say chuột tới vận tải men mê dương ngọn miền bàn vô nè nè ngày dương vừa thả nắng viêm men mê dương ngọn bàn vô đây dương chuột say của chuột tới nè ngày rồi đó nè chích mê nè cái chích tới cái chích bạc đây bạc thmo bạc rải bạc xung bạc say say thmo để miền bình lư là o khô xăm ấy còn mình vô đây chăm vô từ miền nâng ấy thế nè nâng ấy chăm vô từ miền nâng chuột của chuột tới khơi nhau là o đấy phần đá kia mình vô nâng ấy chuột thmo mà đông chị tới chuột thmo mà đông mà thmo nó được post ad đấy đây ở đây là nâng mềm miền thế lộ bàn fly ấy thế nâng ấy chị tới chuột ai đợt tây tiết chỉ ra tập nạ vật thô để miên tầm lại tây tây cho kia mình vô kia vô đó là chụp mi hay nó nè ngài nâng ưu tiên hóa là chụp mi hết nè nè tôi là chụp mi bằng kia xâm rách chất hay vô mi hết nè ngài chẳng là chụp môn môn nâng chụp của chụp tới chụp tới về cô hợp bàn nó có khơi tới miên ấy nè ngài vấn tế ớt vô giang nà mình thiện sầm bát nông lốc chuột ấy của chuột tơ pra mà ple tơ bẩn tơ trâu lẹ bằng tơ pro đăng thà nâng với men chỉ ple là pin đây nè nâng men chỉ pre là pin men chỉ cái lại phật dạ tục chẳng trâu từ một tiết chẳng chụp ấy cái chụp từ liệp sạc ra trâu bán còn từ tua pra từ bầm bán đấy cũng ấy đại nâng pro ấy về men chỉ tự đau để dưỡng trâu rồ nè nâng ấy men chỉ tự đau để dưỡng trâu rồ
nè ngay tra sầm bát ở ban của ban tới ban thế của tam tập na tới bên tai mình à on tổ chết để pro dương miên tập na phù tử rô bảy nè biên ai nói thế nè ngay tập na rô bao dương mầm non rô bao dương cứ tử rô bảy nè biên ấy nó cái lái phật chạ tốc nó nè ngay để cái lái phật chạ tốc bù cứ bảy nè biên đấy nè nè ngay anh ấy cứ chia bầm non để dương vô đằng thoa vô làm pi sẽ đây tốc nó bầm non rồi bao này vô tốc nó cứ tha chẳng chênh phật bị tốc bồ cứ bề nếp biến nặng chẳng là vây để men chỉ bề nếp biến chuột của chuột tư mình chuột tế còn ai đã từ ngày từ lẹ băng từ ai tới của ai đăng thả nâng men chỉ rồi bao miên làm lại tế đôi nhà chị mi chuột thọ anh chăng chuột thọ của chuột tới qua trong thọ thọ của ho mà lôm ai mấy má còn lược chênh tới rồi nâng men chỉ mi phong chạm vào chuột mi bàn dò giang là mình sầm bát nông lộc đấy còn là chỉ riêng sầm chọt mùi khẩn nạ mùi khẩn nạ đấy gọi là sầm chọt sạ mùi rỉ dẹ và pan năng thế thế dương nâu tè nâu sầm bài nâu sọc nâu sọc nô dương nâu mùi dẹ chẳng ấy nè mùi rỉ dẹ clay và pan năng tư phía xa năng cái là dương nâu mùi rỉ dẹ clay dương sạ mùi rỉ dẹ clay và pan năng thế thế đại từ đạo dưỡng cứ tha từ từ nà từ bền được bền để nọ tề đôi nè nhầm thọt chùa nè Phật Bồ Đề Sát Khmer dưỡng nơ Bồ Đề Tề nông nô miền Phật Bồ Đề Sát nơ Amrit đây nơ Canada nơ Barang nơ Australia nơ đa bát tề xem xây này để tranh pi sọc Khmer dưỡng sao mai thằng Kriem ai nâng chân tử nè cái do từ nêu chùm rôm khao vị đang thì nêu chùm rôm xài thu xài bi đang ngày rôm ấy nòng chăn ấy này này chùm rôm chả na ấy kê vô tình nêu bà đò xoắn môn nâng tơ can bà tê tì pi tì bay nâng na đang ngày nêu chùm rôm sân bà đò xoắn sân chân thơ ấy cuộc quát cất đăng thang đang ngày cái ai nêu chùm rôm sân đây ông nòng bà quát chân tao bảo mà đây nó khá để trên pi xe máy thằng kriếm na nè non khá là chăm từ Parang khá chăm chăm từ Australia chăm từ ấy nó thế à cái này chùm rôm nó còn nơi bắt đầu son này là ngày giang nam mình đi còn là chỉ lược lược thì ho mà chẳng hết á thà dương nơi ba triệu bon đấy nơi con ông cam mà vậy chả đã phu mà lâu đấy nữa nâng cầm nạt mà nuôi đấy còn là dương nơi bắt đầu son thân thế mười để dẹt thế hay vậy thà mình toàn ở cái lẽ em đây mình đã là ngày từ miền bon của sa lại từ tê và lô ấy mà chiết còn nơi phải đó san dân đã mua để dẹt nơi phải đó san nơi tê và lô ấy mà chiết ấy san nhân chẳng tới với thà ăn miền bon ấy từ can tê và lô mà nu tiết nơi mà nu mua để dẹt chẳng tới mà chiết chẳng tới là ngày hãy với thà chẳng tới lẹ ba dịp hôm ấy san chẳng tới còn tới bầm non là bo nè nơi này không tục nó cứ thà nó cả lấy sầm rạ bất phục con ăn đồ ti tang tiết cứ bèn được tiền nọ nè ngay ở từ đồi này này tê tê nơi không lố cái đồ đâu hết đó mà đón tư này mà đón tư nọ chuôn tư mà nụ tư tê và đà tư prùm nè đôi tự dưng không chiết nên chứ gọi đồ tê đồ sóc và man á nè là đồ tăng bị bật tê thì lọp nơi sọc máy từ nơi bò được tê nọ ba từ ấy nét đồ tư này từ nọ còn là khuôn ai mà chiết nó mình đăng thà từ từ sập nơi tì cái lại nãy bật bọc cọt xem ra khuôn ai tì cái lại sập nó ngọt đăng phong đồ á đồ ti cái lạnh rồi hốt ăn này trắng á mình tiếng á tiền tục hàng chỉ tục ăn ta tam mình chỉ được bọc luôn từ tầm rau mấy bán tiền chuối chọn nơi nè tại tầm rau tầm ruộng từ nơi nó ai chẳng tới là ngày giang nam mấy nông lốt đôi khi anh chẳng tiền từ nơi tham mà nông lạt từ miền bon của sao từ tê của lốt ai mùi để dẹt du dẹt về như ấy tam xăm cua đâu cầm lăng bon từ hay ắt bon đê ạ của sao ai phải từ prai từ nổ rộ mùi rỉ dẹ chẳng từ rưỡi có thả mùi rỉ dẹ về ngay chẳng từ vậy nè nâng nòng lục này cứ chăng anh cua nơi này thôn tròn nâng bán bán trong bạc ca nâng prôm thui bèn nếp biến bạc hời thui này bèn nếp biến bạc hời à ba độ ta tê à mà ta sát thui ri thui này tuyền được biến bạc hơi sát tiền lai ná miền sao tạ pro sát sao tạ pro sát
cứ từ chia sợ ta phải sản cứ từ chia đó này cho bánh chanh nơi sạch thịa cho sạch thịa cứ cả chưa chia hết bánh chanh nơi sạch thịa bà này thả miền sao ta và sát bánh chanh nơi sạch thịa cứ thả do sạch thịa nó nghe bằng ao tơ đầm bay tơ sạch thua đập bà phê đầm miền bà phía nè pro bà miền sạch thịa ở miền tờ chia sạch bàn này tại bà miền tờ chia ở miền sạch thịa miền đại tờ chia nó ở miền sạch thịa có sạch bàn được nền dẫn sạch thi bầu chỉ mùi nấng trò chia pi mộc nấng sạp thua cả bà nhà bà này nâng này miên trò chia phong miên sạch thi phong này bà ông xâm đáy thả cho bánh chanh nơi sạch thi nè đi bụt bòi sạch dân sạch ngay bánh chanh sạch thi mò à bánh chanh mò để bánh chanh sạch thi mò nâng này phở bọn phở tiến đi chi phí xế sạch thi sạp thua nâng anh thua là bà bà sạch mà sạm bốt sạch thi riêng thua sạch thi an bày đó nàng an a tha cả tha sát thi sát nơi bệt thô để nom từ cam tre nơi biến bành chênh nơi sát thi nàng mỏ đôi nhà khá miên tại trợ chia tại ở sát thi mà đừng thong là đài này nè miên tại trợ chia tại ở sát thi ở nị sai á tiền mà đừng thong nè mà đừng thong miên là trợ chia đôi dương cận mơ đôi sạt tê chan ấy chẳng á nâng ngày chú cô gặp bay đầm rây xe nâng ngày ấy ấy tầng o sạt tê chan chương pi chương buồn chương tràn ọt chương nâng miên tử chị đôi tràn miên tử chị đại ta sạch đạp đại cô ấy ai lưu đại tế vật tế đó át tình đây khlâm bật thú ọt sọ ọt đăng tham mạch tê ngay nế là mà nô dương khác của chân đấy miền miền từ chia đấy sẽ đạp lưu đấy à dồn đấy bên ta mi sẽ thi làm bên từ dồn ọt chọn ọt làm ọt chọn đừng hãy pro ọt ban bằng chân nơi sẽ thi màu nè bằng chân nơi sẽ thi màu đây chân tức chất với ọt chọn đến chất ọt chọn ọt sẽ thi ọt miến ọt sẽ đạp cái đến mà chia nâng thì sẽ đạp thô ban dùm lại thô của cô luôn ai ọt sẽ thi ọt ban bằng chân nơi sẽ thi chứ ban vợ ăn ban bảo ông bậc ca nêu pe để pro mà đặt tình hay bảo ông là thuê pe để pin bạc hay sát tiền lai miên từ chia nắng cho bình chân sự thi mà bà này thầm miên từ chia nắng một sạp thua mà bảo ông đôi chị ấy đôi chị ao tầm nắng á thì ao tầm nắng á ao tầm nắng đôi bậc ca tầm nắng chẳng á nè na miên miền chmô miền sạch thi miền ấy nó mà sạp thoa mà bảo ông ao tầm nâng bạc ca tầm nâng chứ nâng ngày bạc ca tầm nâng chứ nghe đôi nè rương con ấy cái mai muốn ao tầm miền rương con nào lo mới cái chạm micro tam xa tam ấy nâng nâng ngày chạp la một tô sơn na chấm nay chạm khổ say say nay nay rương rau cái ao tầm mưa con lộ sờ bọt bao kê nâng ngày na chấm nay chạm khổ nè rương lo mơ nâng ngày cái ao từ bậc ca ao từ mơ nè nên là miền play từ mơ từ nên là giang là mình vợ ông đôi chỉ bậc ca chẳng ấy đến đôi chỉ bậc ca chẳng ấy bậc ca thà nè là miền từ chia nắng cứ thà bánh chay nên sẽ thi mà cho chẳng nhìn nhau bật bò thì sao dương miền từ chia đấy vợ ông sầm đai thô hai ao hai rồi hai ao hai thô là vợ ông sầm đai thô chọp ao hai ai dương tầm ca mở toàn sao mày nâng chân bàn này thay dương miền từ chia dương có ai nơi sập bàn rồi đó thua được bà ông loan lư đo sập ngày thua được bà ông loan lư đo sập ngày con rụng bông đo sập ngày bây bây đôi chia bây chỉ yết rồi bà sẽ cả tê và riêng chân plom bách lư buôn khải nâng ngày sầm lên khloi rồi bà ấn nữa đến plom mà đón lư buôn khải than mà nuốt nâng ngày sầm lên và tăng nơi bàn buôn khải sầm bài mà đến nâng ngày hay bà thua đó bà ấn cả bà ấn sầm đai rồi hái loan lư đào tam toàn nam đây nè loan lư bộ vật đại sát tham đó chẳng ban chỉ miên sao bà ro nè sầm đai bà thua chẳng lại chẳng buông sầm đai đào sập ngay tiếng mờ pika đại bà ấn trong sầm đai hái bà đại sát tham đôi chỉ tục ở loan lư đứng để loan lư đứng cứ thay đời xa rồi nè chui sai bà to lúc này sầm đanh vừa thua nhưng mà đôi lục rùa kẹ mình đất bột sầu vông ấy chẳng lục prang prai nữa lục rùa sầu phạt ấy chẳng á prang prai nữa lục rùa thò mì cha tầng off và song group bỏ ống á tiền prang prai nữa đông ca bạc ca sầm đanh vừa thua nó cứ là thua ai vừa thua nó loan lư
loan lư bần to đầu tiên nâng ấy còn mọi ngặt và thua nữa mọi ngặt ở loan lư lang cả để loan lư lang nữa ấy nè na để miền sao tạ cứ từ chuyện nâng bình chênh sẽ thêm mà nâng ấy dê sao tạ vuồn tàu và mình chuẩn tổ sập thèn nè na miền sẽ thi miền miền từ chuyện cho bình chênh sẽ thi cho đây nè bị đi ca đi là o ná o là o trong thà dương mình đăng thà từ sập ấy giờ là o chiên sập thố ấy từ riêng ấy giờ là o chiên riêng thố về miền p về lý thì đăng như thà từ do p về lý từ thôi ấy giờ cày lên chiên p về lý sắc xa và thô ấp đông chật à cào pì mục là bo rồi từ tua tiền chăm chỉ vật hái năng ngày p về lý đại tụm nê đi của chia từ thưa ni thưa nốt ta dương chia từ thưa ấy ơi vì là o chiên ca sắc xa sắp được thua nó ngay từ chia từ thưa ấy và thua nó là om lần lần thua nó cứ thà nom từ đó bèn để pin để rồi phật trả tục sẽ đầy tục nâng và dương mình trăng trai thế sẽ đầy tục nơi ta mi là đà đà chân cô ấy thôi nhé tiền nâng ngày cô ấy thôi nhé đường ra đó sai anh che o nâng ngày đòi xa từ miền khan pan giật cả nâng dương mình trăng trai nằm bay chân bị khan nâng thế nè na từ trăng trai chậm nuôi dương tiền nè anh chân cứ tham miền từ dương nâng ấy trăng trai luôn ấy như nó nâng ngày stuti luôn ấy nhân tơ bây chênh bị vọt đạn nâng rô plâu chênh bị vọt đạn cứ là trâu sắp ở dùl nên bà ông pra plâu trâu thơ mêch vô thô rồi bà ông cứ thả chia plong phán tí dương mà sắc xa plong phán tí để trâu đài chênh nè dương sắc xa plong phán tí rồi há dương vô plong phán tí nâng một sắc xa một sân kê bình nít hãy đài chỉ mùi nâng plong bệnh thoạt vào bọn cứ plăng pan tì chẳng ôi từ đó plăng bệnh ưu tiên họ đặt cái cu nâu plâu nè plâu tắc đây plâu cu plâu cạc đây cái cu pi bật tê mùi tê bật tê mùi cái miên pan tì bọc kì dân kì mơ pan tì nâng cả đàn hằng hái bán cái chênh tầm ná tám plâu tắc rư gò plâu cu rư gò plâu cạc nâng dân nà mến về thua rồi bọn bè mình phía đây bọn trung chẳng ôi nửa plâu pan tì plăng pan tì từ đó bè nửa biên nâng cứ bọn xâm đại chỉ bốt theo vách chân nạ bị rồi bọn bọn bốt đi ca rồi bọn tên ổng ba mà nâng anh cứ chỉ plăng pan tì ở dương riêng tới sạc xa tới hai một ạ nửa vọt cứ một đá lơ plăng bất nè cứ cái vi cha chật thế nè cái vi cha chật nâng ấy ca ọc rung ca sắc xa, ca ăn uống, ca tập luyện, ca bả để bắt, ở treo chầm phẳng nè, pro ấy pro khai lơ về mình treo, bả để bắt đấy, bả để bắt mình treo mấy tử, chẳng tranh bị tục đấy, vận tài từ phơm pơ na khoscom scom mà mấy phát bị tục, chẳng tranh bị tục đấy, vận tài từ đây hà thay ở việc khai kiện lại, trầm tức ở việc kiện lại tranh rốt từ ấy ná mấy trâu và trâu ọt chăm plong chẳng plong đã chênh vì tốt đây bảo ăn xâm đáy cứ ọt men từ thuê chẳng thuê ọt tạ kể lại mà tham nữ vô mà rưu có ca mê sọc khó lý ca nữ vô cứ thuê tăng bê thu bê ấy nâng cứ thầm men chỉ plong rồi bảo phía đồ miên rập hía để plong rồi bảo phía đồ miên rập hía cứ plâu gần đà à đây giờ mẹ bà cóp đời ông bà bày rư hào thái chìa trái sắc khả sớl sạ mà thị bà nhà chìa plâu còn đào plâu còn đào mình tăng bê mình thu bê còn đào xâm ra bà nẹ đây mình đài bà đi bác kê thấu sớl lắng tăng đó tạm bếch mò bì gọt nhìn nhàm được không cam mà con bê bàn đăng thật sớl lắng tăng tạm bếch sớl plâu còn đào thế cả đời mình sầm lấp sát mình lui trọp kê chị đào mình nó chỉ play còn đào thế ai nè ăn dối thấu cả mình sầm lấp sát nó vừa lủng ba trọp mà nó vừa tăng á cả mình lui trọp kê nó tăng á cả mình tập tập khóc nong cả mình bôi bia của họ mình phát tất sự vắng nó cắn tăng á mình tăng á cái này nó cứ play còn đào nè tập tập khóc thế từ chỗ nào thu bê plọt lẹ cái đục này nó cứ nè thu bê hay là tăng bê cứ tăng bài này từ vấn đề tăng tăng là thả là bia ở sli pẹt khỏi ao tê nè ở đây lơ bẩn la tơ bò để phô để mộ cô tơ nằng ngày hay mặt ngay bò để phô bay để mặc crop tơ nằng bẩn tăng pê hù
ហូកាបរិបត្តិដើម្បីព្រះនិព្វានដូច្នេះការបរិបត្តិដើម្បីព្រះនិព្វានគឺផ្លូវកណ្ដាលណែនៅពេលដែលសត្វលោកទាំងអស់បានយល់អំពីប្លង់ផែនទីដែលព្រះដែលមានព្រះភិយព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងឲ្យសត្វលោកទាំងអស់បានសម្រេចគឺថាធ្វើតាមប្លង់ហ្នឹងទៅហ្នឹងហើយធ្វើតាមប្លង់ហ្នឹងទៅដើរតាមផ្លូវប្លង់ផែនទីរបស់ព្រះអង្គអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងយើងសិក្សាពធម៌ ក្នុងកូពីធោអាទាំងអស់សតទៅជាប្លង់ផែនទីក្នុងបត្រៃបេដកមរយដប់មួយក្បាលរបស់ខ្មែរយើងសតទៅប្លង់ផែនទីទាំងអស់ហ្នឹងហើយប្លង់ផែនទីគឺថាជាប្លង់ដែលយើងត្រូវសិក្សាត្រូវមើលឲ្យច្បាស់ណាផ្លូវណាទៅនរកផ្លូវណាទៅឋានសួគ៌ផ្លូវណាទៅឋានព្រំផ្លូវណាទៅព្រះនិព្វានផ្លូវណាទៅណាទៅណីយើងដឹងច្បាស់នៅផ្លូវហ្នឹងហើយយើងត្រូវដើរផ្លូវណា ឯណាយើងត្រូវដើរផ្លូវណាមួយដែលយើងចង់ទៅនោះផ្លូវណាបើចង់ទៅរកមនុស្សធ្វើបន់ណែទៅចង់ទៅរកស្ថានសួគ៌ធ្វើបន់ដើម្បីស្ថានសួគ៌ទៅទៅព្រំក៏បដិបត្តិឈានអីអីចឹងទៅទៅព្រំទៅបើចង់ទៅកាន់ព្រះនិព្វានគឺសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាទៅខ្ជាខ្ជោលកំណត់ដឹងកំចាត់បងនៅសេចក្តីទុក្ខទៅគឺជាផ្លូវទៅរកព្រះនិព្វានហ្នឹងហើយ นังไงทวีในเปรตในปีนทากฏบานบากหายสัตว์ต่างหลายนามีสาวตาประสาทโจบัญชัยในสถีชอมณีลพรมตถาคตสมกลในสิใดลมบาบานเชียมมันสมดายปทโธได้สตอดชีทอดอดดอมดอลมนุษย์ต่างหลายเกรียนนสหัมปไตยพรมกัตถาธรรมอันเชียบกุลได้เปรตดำเนินประเพียตรงทเวอากาศดำใบสมดายปทโธหายลูกกัตโดยชนะหายกัดฝ่ายบังคมเปรตดำเนินประเพีย ធ្វើប្រតិសិនហើយបាត់អំពីទីនោះទៅហើយណានឹងគឺតបពីព្រមនឹងដឹងថាអូព្រះអង្គទទួលការរតនាហើយអីហើយណាក៏បាត់អំពីអជាបាលនិក្រូថ្វាយបង្គំប្រតិសិនដែលសម័យហ្នឹងគឺថាជាកិច្ចគ្រប់តែគ្នានឹងទៅថ្វាយបង្គំព្រះអង្គលាមកវិញគឺថាប្រតិសិនដើរជុំវិញ៣ជុំអញ្ចឹងទៅក៏បាទពីទីនឹងទៅព្រមនឹងណានឹងគឺថាគួរជាទីចេះថ្លាក្នុងអាយ៉ាយណៈសោតគឺសហម្បតិព្រមរតនាព្រះអង្គដើម្បីសម្ដែងនៅពធោណាទៀត